ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ Manipuri Audio Book ki maikaidagi pumnamakpu taramna okjari. Audio Book asina BA Manipuri Syllabus ta yauba Dr. Lamabam Kamal Singhana iba warimacha Brojendragi Luhongba hairiba warimacha si laukhatjari. Hauzik laubirasi warimacha Brojendragi Luhongba. Brojendrabu Kalikata Medical College dagi MB parikha pass tauraduna mayumda thoglakle. Hek thoglakpaga magi luhongbagi thauram pumnamak loire haina tare. Sri Panchamni numita luhongbagi numit lepkhre. Brojendragidi ngakpada hainingai lekhitre. Hauzikalgi pakhang singnadi haiba yai. Kari ngakpham leibage tawigumasung Brojendra Babu yamna tappa mini aphingba mi natte mana khalahi subasya sridam haibasi chummi adubu mafam asida kaya sizinaningde numitha huina chaba natri luhongba haiba thabak asisu irai laiba thabak natte aigi punsigi awaba nungaiba pumnamaki saruk pugadawribi Laikondagi lay chara puglaktuna sumang matonda tarbagumna mama mapagi yumnak sagay hunduktuna aigi yumnak sagay lauragadawribi laikok amada satminaba lay charong amagi layrang amatang tadatpagum pulapan minaba hay charong amagi hay amatang hektokpagum machin manaw sagay natay pumnamak hundoklamduna ingonda changjarakgadawribi tongan ba lay Jat punsinduna lay na chom semlaga hena manam nungsibagumna maga aiga pukjel khoijel tinana laiminaduna yum panbagi mingchat henkatnaba laknagadawribi Brahmaputra amasung Ganga animaki ichel tinaduna sangam sthal ama sembagumna magi amasung aigi tongan ba punsigi ichel na tinaduna sangam sthal ama oihanduna maduda Punya Tritha ama semgadawribi. Umangda sangu pairiba tenawa mayam maraktagi ama pharaktuna pon manungda thamjinbagum maning makha tauna marup mapisa mayam sanaramba thadoktuna yum amagi mabema oigadawribi adugumbi nupi macha adugi masak amukta udana maramsat khangdana karamna luhongphal phamgadawribano mana karigumba mamada hanglebasu mamana kummi Imaugi masag yamna yengningle, imauna thongba chak chaningle. Asuk phajaba, asuk maram mokpa nupi macha sibu pamdrabadi nangdi angawa pakhang haibadu oiredana. Aina pokpa ichabu aina haiba thajadrabadi aina pokpagi arembanidana. Aikhoidi luhongdringaida nongmatasu nopagi masak urakte. Thire, phajare, irai bakta tambani haiduna hekta marai. Hauzik phauba nongmatasu khanade. Adudagi Bharat Ramayan gi wa Puran Taranipan gi wari mathang lithanaragle. Kudombina hai humduna nganglakle. Chaite kama paiduna khori khotpana mangoladu hangamaru hunba yagadawri. Laikai gi chawmama natek mama ima iben mari mangasu hidakpu amamam paiduna babok oiba phujillagle. Brojendrana khangle lilagi mithit chure Stri Parba phauba tare. Ngasidi numit takiba mafam khanghauraroi asi khalladuna mamabu mansikana khurumduna masanoirabi chawmamagi marumda lona chenthorakle Brojendragi mamana mithit sujalaklaba aduda mathoi karaduna phamlambadagi haugadlagle chong phanduna khudombina kotuna mayoknaribi nupi adubu hat sugadagum avinay tawhobasu Brojendrana amuktang yenglamlaga chathokre Brojendrana khalai onthoida khongul tana wa amata ngangnaba yaba nattene masak phajaba khwaigini maram mokpa kairoi lekaigini nungsiba isa ithantagini masi mana khangbidre phare makhoina tv gadoriba nupisi ei masak pawa sukyeng hegiyenglo asi haiduna murum sonduna chatkre thingel tainaba ngamdraga nasikhong tainai haibadu asini Mamagi mafamdadi mapukninggi wa pumnamak phongdokpa ngamdraga maral karimta leitrabi sangsargi awa ana
ꯀꯂꯛ ꯌꯦꯡꯊꯤꯕꯒꯤ ꯃꯩꯁꯥ ꯂꯥꯡꯗ꯭ꯔꯤꯕꯤ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯇꯤꯡꯂꯤꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯕ꯭ꯔꯖꯦꯟꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯍꯩꯊꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯥ ꯏꯁ꯭ꯋꯔ, ꯁꯪꯁꯥꯔꯗ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯃꯤ ꯉꯥꯛꯇꯅꯁꯨ ꯗꯟꯗꯤ ꯐꯪꯗꯦ, ꯏꯔꯥꯟ ꯂꯥꯟꯗꯕ ꯃꯤꯅꯁꯨ ꯗꯟꯗꯤ ꯐꯪꯏ꯫ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯜꯇꯤꯅ ꯌꯥꯑꯣꯡꯁꯪꯗ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯍꯥꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯥꯟꯊꯛꯇ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯃꯊꯛꯇ ꯀꯥꯖꯔꯦ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯛꯅꯗꯕ ꯍꯤꯗꯥꯛꯐꯨꯗꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯃꯍꯤ ꯍꯣꯡꯂꯤ꯫ ꯕ꯭ꯔꯖꯦꯟꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯇꯨꯝꯂꯝꯗꯥꯏꯗ ꯕꯤꯔꯤ ꯑꯃ ꯊꯛꯇꯨꯅ ꯐꯛꯂꯥꯡꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯃꯇꯨꯝꯈꯤ꯫ ꯁꯦꯝꯄꯥꯛꯇ ꯄꯥꯅꯥ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯃꯊꯟꯇ ꯀꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯖꯔꯦ꯫ ꯃꯣꯟ ꯃꯌꯥꯗ ꯂꯩ ꯅꯥꯆꯣꯝ ꯃꯊꯟꯇ ꯀꯪꯖꯔꯦ꯫ ꯆꯌꯣꯜ ꯑꯃ, ꯑꯅꯤ, ꯑꯍꯨꯝ, ꯃꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯕ꯭ꯔꯖꯦꯟꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯃꯧꯅ ꯕ꯭ꯔꯇ ꯀꯥꯏꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯜꯇꯤꯅ ꯈꯜꯂꯛꯏ, ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯏꯔꯥꯟꯅꯣ? ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯛ ꯊꯤꯕꯅꯔꯥ, ꯏꯍꯩ ꯍꯩꯇꯕꯅꯔꯥ, ꯅꯍꯥꯟꯃꯨꯛꯀꯤ ꯃꯄꯣꯛꯇ ꯇꯧꯕ ꯄꯥꯞꯅꯔꯥ? ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯑꯋꯥꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯊꯤꯕ ꯈꯪꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗ ꯅꯍꯥꯟꯃꯨꯛꯀꯤ ꯃꯄꯣꯛ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯥꯜꯇꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯐꯔꯦ, ꯙꯔꯃ ꯂꯩꯔꯤ, ꯑꯩꯇ ꯂꯥꯟꯖꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯟꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯙꯔꯃꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯔꯜ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯕꯥꯛꯇ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯀꯩꯔꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯧ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯅꯧꯅ ꯂꯥꯛꯄꯁꯤꯁꯨ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯕ ꯊꯕꯛ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯆꯦ ꯂꯩꯔꯤ, ꯃꯅꯝꯃ ꯂꯩꯔꯤ, ꯃꯅꯦ ꯃꯟꯗꯣꯟ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯅ ꯆꯥꯕ ꯀꯣꯏꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯅꯦꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯕ꯭ꯔꯣꯖꯦꯟꯗ꯭ꯔꯗꯨꯕꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯩꯕ ꯎꯗꯦ꯫ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯕꯨ ꯂꯧꯕꯤꯔꯒ ꯑꯁꯨꯝ ꯁꯣꯛꯍꯟꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯃꯆꯠꯅꯣ? ꯃꯥꯅ ꯂꯧꯕꯤꯔꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯟꯅ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯖꯔꯝꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯅꯝꯃꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯠꯅ ꯈꯠꯅ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯁꯝꯖꯤ ꯅꯥꯜꯂꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯅꯤꯄꯥꯅ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯂꯥꯛꯆꯕꯗ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯉꯥꯟꯊꯛ ꯑꯃ ꯐꯥꯅ ꯄꯥꯟꯕꯤꯕ ꯃꯤ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯗ ꯅꯤꯄꯥꯅ ꯌꯥꯍꯧ ꯊꯦꯡꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯥꯛꯏꯕꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯟꯗꯣꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯕ꯭ꯔꯖꯦꯟꯗ꯭ꯔꯗꯨꯕꯨ ꯃꯧ ꯅꯍꯥ ꯑꯃꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯃꯧ ꯅꯍꯥꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯥꯏꯅꯕꯤꯈꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯞꯅ ꯂꯥꯛꯆꯒꯦ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯇꯥꯍꯧꯏ꯫ ꯑꯁꯤꯅꯆꯤꯡꯕ ꯃꯈꯜ ꯃꯈꯥ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯆꯤꯛꯄ ꯋꯥꯍꯩꯅ ꯃꯥꯜꯇꯤꯕꯨ ꯁꯧꯒꯠꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯚꯥꯒꯤꯔꯊꯤ ꯒꯪꯒꯥꯗ ꯀꯂꯤꯀꯇꯥꯒꯤ ꯑꯃꯥꯡ ꯑꯁꯣꯏ ꯍꯩꯊꯕꯒꯨꯝ ꯃꯥꯜꯇꯤꯒꯤ ꯇꯔꯨ ꯇꯔꯨꯕ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯃꯔꯤꯃꯛꯀꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ, ꯋꯥꯈꯜ, ꯍꯤꯡꯁꯥ, ꯀꯜꯂꯛꯄ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯃꯃꯤ ꯇꯥꯍꯟꯅꯕ ꯂꯥꯛꯅꯔꯤ꯫ ꯀꯩꯔꯣꯏꯒꯤ ꯃꯆꯦ ꯃꯅꯦꯝꯁꯤꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯩꯅ ꯂꯩꯅꯃꯛ ꯃꯥꯜꯇꯤꯅ ꯏꯀꯥꯏ ꯊꯤꯕꯤ, ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕ ꯍꯩꯇꯕꯤ, ꯑꯄꯪꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯕꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯣꯏꯔꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯜꯇꯤꯕꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯆꯥꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯡꯂꯣꯟ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯍꯜꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯝꯖꯔꯨꯕ ꯕꯤꯗ꯭ꯌꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯩ ꯌꯥꯟꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯜꯇꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯉꯥꯡꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯃꯔꯨ ꯂꯨꯞꯊꯗꯨꯅ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯚꯥꯞ ꯏꯇꯥ ꯇꯥꯗꯅ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯃꯁꯝ ꯈꯣꯝꯒꯠꯄꯤꯔꯦ꯫ ꯕ꯭ꯔꯖꯦꯟꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯔꯤ? ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯆꯦ ꯃꯅꯦꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯑꯣꯛꯇꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯃꯛꯄ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯦꯟꯕ ꯃꯤ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯁ꯭ꯋꯚꯥꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯋꯥꯔꯧꯖꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯜꯇꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯍꯩꯊꯕꯇꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯝꯆꯠ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯁꯥꯎꯖꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥꯅ ꯆꯥꯛ ꯑꯣꯏꯅꯕꯒꯨꯝꯕꯇꯅꯤ꯫ ꯆꯥꯛꯇ ꯃꯨꯅ ꯃꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯀꯞꯁꯤꯟꯅꯕꯒꯨꯝꯕꯇꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯪ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯪꯏ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃ ꯊꯥꯕꯜ ꯐꯔꯕ ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯕ꯭ꯔꯖꯦꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯃꯩꯇꯩꯂꯣꯟꯒꯤ ꯄꯥꯁꯛ ꯐꯣꯡꯅꯕ ꯇꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯠꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯊꯥꯕꯜ ꯐꯕ ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯃꯧ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯂꯥꯡꯇꯛꯅꯕꯁꯤ ꯍꯧꯅꯕꯤꯅꯤ꯫ ꯁꯪꯕꯥꯅꯕ ꯑꯇꯤꯌꯥꯗ ꯊꯋꯥꯟꯃꯤꯆꯥꯛꯀ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯊꯥ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ, ꯎ ꯋꯥ ꯍꯩꯄꯥꯜ ꯂꯩꯄꯥꯜ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ, ꯊꯥꯕꯜꯒꯤ ꯄꯥꯔꯕ ꯂꯝꯊꯥꯡ ꯊꯣꯜꯂꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤꯅ ꯃꯕꯨꯡꯉꯣꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯎꯔꯨꯗꯨꯅ ꯕ꯭ꯔꯖꯦꯟꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗꯁꯨ ꯂꯥꯡꯇꯛꯅꯕ ꯑꯃ ꯄꯣꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯥꯟꯗꯞ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯕ꯭ꯔꯤꯟꯗꯥꯕꯟꯒꯤ ꯑꯃꯨꯕ ꯊꯥꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯈꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯅꯆꯤꯡꯕ ꯈꯥꯏꯅ ꯃꯩꯆꯥꯛꯀꯤ ꯈꯝ ꯊꯦꯡꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯃꯇꯥꯡ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯍꯨꯅ ꯁꯛꯂꯝꯃꯤ꯫
Mathang Brojendragi pukning petharakli. Mayumda leihaubi maltibu marali leitana saurure haibasu khalakli. Asum khanna nupina ha mayam phamliba maikai adongda haifet yengsilai. Nongalaga satkadabasu thabal phamankhraduna ahikda pumsatna khrabi leihau leiren kumbi nupi macha ama yamna cheksitna huran Brojendrada yenglami. Brojendrana hek yengdokhiba aduda paina yenglamba misnana thambalanidu khutna soklaba ikai tibi managumna hek umsinkre. Mitphamdi chingsinkre mapan thokriba wakhal adudi chingsinbada manung yauba ngamhauroidraboi chairong anida yaisinduna koirap hayai amunbagumna ngangsang ngangkre. Ikai khang oina mamangda tariba pana tanga adu singup sana segai biri. Marai bakthira batangadu maral leitana dani pangbada tret haina mapukningi awaba phongdoki. Asum tauna huranduna yengthokluraga yengsinnadaba satuna mitpham hanjinkhrabi ngaksang nganglaba chairung aninadi huranduna yenglure haina takki. Sapham adu uraba aduda Brojendradu khanghaudana mapalomdagi tengpak leitum ama hunjillapagumna magi thamoida dak launa palari. Miul prang chongkre mayai pasana kaiduna hatliba muraba samsoyani ki marakta mangana pakakre. Brojendrana magi lengbandagi khadar ina phi lawtokduna humayongkre. Ngayak leiraga Brojendrana budhi taraktuna aingondara mingondara yengkribasi haiduna phaminabasing adu koyeng yengbada thawaidu maru lukthaduna pukning changna isai tarami. Manam nungsiraba lei adu mapunsi telabani maramdi mapunsi kakthatuna manamda hapchinkraba mali. Wa ngangthokpada ikai thirabi nupi macha adu mamitta marol lonbani maramdi machingi lon adu mamitta hapkra mali. Adunabu bidata hairibani. Nupi macha adugi michigi marondagi Brojendrana magi pukningi langtaknaba bhab adu khara phangki. Sabi sanausingi nungsinaba haibasi thak ahum suba mali. Ahanba thakta nungsinaba hek horakpada saka unabada swai hek pakhatnai. Adudagi ani suba thakta ikai nungsi yanai. Adudagi ahum suba thakta ngaunari. Brojendrana nungsibagi ahanba thakta nupi macha adubu ubada pakhatlure khalhi. Onthokna phasaida. Ipa imana luhongbiramdrabadi isana khanjaduna sigumba nupi macha amtang leiramlabadi kaya pukning harauna aigi punsi lelamgadaba. Aigi yumda leihuriba nupi adudi masak sumunna yengdri. Asuk phajaramgani haibasu thajade. Maramdi sak phajaba haibasi atangba potni pangna thokpa natte. Asi khanduna amok khanna huranduna muna yenglatle. Handa mukti huranbi anigi huranba mit maridu kham hek thengnakhre. Mikup ahumgi manungda mi khanghaudana mandab manungda nungthang kupkre. Adudagi nungsibagi ani suba thak yoraktuna Brojendragi mapukningda ikaiba poktaghe khalai. Miya mamangda asum tauna nupi macha amaga yengnabasi phajaba thabak natti. Dharma kaiba thabakni. Nupi macha ama leinamak aigi pukningda amako wakhal changlakle. Asi khanduna thak ahum suraktringai mamangda Brojendrana mafam asida leiba yadre yum halagi haiduna mapal thorakle lambi chatna khalhi. Ngasidagi aigi bemasi masak yenglurage. Nungsibagi wahina taram kaururage. Imanabasingna magi chana thoibisingduga nungsina leiminabaduna kayada nungaijarigaba. Nungsina leiminabaduna kayada nungaijarigaba. Khanna mayum yausilakle thongjing hek kalaktuna magi nupibu kauragi haiduna nokmi tawduna machinbang kangkhatuna yengsilakpada ihe. Ngasaigi mandam manunggi nupi machaduna hidak haladuna
Brajendra lakpa ngaiduna leiramle. Brajendrabu huranba phabagumna mamaidu hayai amunbagumna ngangsang ngangsiladuna humang marik saukre. Kari haina kausiba mafam khangdre. Masibu kanana. Asaigi nupi macha aduna laknage haiduna tauribra. Natraga aigi nupigi chanaba marup oiduna aigi pukning choiba matau adu aigi nupida tamsinge haiduna laklibra. Asi punama khanduna yumbi yumbagum chap yungduna laikre Maltina. Ibungo laibak thibibu nungsibiru nungsina pauthasadab kuire. Haiduna Brojendragi makhongda turare. Brojendrana khudakadumaktada marei lomsilaktuna nangtani aigi nangtani hairei Maltina hairei. Ngasi aina basak yengba chaccharamdrabadi aidi ipogasima asum mangjaramba haibaduni. Brojendrana nungsibagi humsuba thakta yauraduna hairei. Ipa imana yaba nupisu nangni. Laina tamba nupisu nangni. Ipukningna pamjaba nupisu nangni. Aigi thamoigi laidi nangtani. Matang asida Dr. Lamabam Kamal Singhana iba wari macha Brojendragi Luhongba loisinjari.